Studiantenan di aspirant opleiding ta trahando riba un proyecto innovativo y cu ta cuadra den e epoca aki den cual ta usa energia berde, specialmente den cultivo di berdura y fruta. E proyecto ta consisti di un construccion di un greenhouse. Den cuadro di esaki e studiantenan a logra di bishita Minister Otmar Oduber. Nos ta hopi contento cu nos haña nos chens di bin kinan cerca Minister Otmar y e ta hopi contento tambe cu di nos proyecto y nos a bay duro pa nos proyecto. Proyecto ta bayendo bon. Nos bay strana un greenhouse, un otro mas grandi. Nos bay pone un aquaponics den dje cu ta bay ta cu cuatro baki, un baki grandi cu awa, dos baki cu mata den dje, un otro baki mas chikito cu awa sushi. E awa cu e piscadonan ta manda pa e matanan, e resto di e awa cu e mata no mester cu e sushi ta bay pa den e baki awa sushi. Despues nan ta bay tin un pump cu ta recycle e awa manda e bek pa e pisca y ora asina ta keda pa bek pa e mata. Wel e berduranan nos por usa nan den nos mesun cushina na scol of nos por bende nan. Nos a cuminsa awe, anto e proyecto nos bay a cabo cune djaweps awo, anto pa full e actividad aki ta caba dia shete di november. Nan por bay riba nos Facebook page, cu sa ta Aspirant Opleiding, y nan por bay vota riba. Nan por vota anytime, dus awo prome cu shete di november nan por vota pa cualkier scol, pero mi ta agradeci tur hende pa vota pa nos, cu ya anos ta ami ke pa nos nomber ta grandi, anto cu cu bonita mensahe pa e hendenan rond di Aruba, anto mi ta desea pa tur hende por vota pa nos.